Por fin he recibido el Xiaomi 17 Pro Max, uno de los móviles que más ganas tenía de probar este año. De momento te dejo el unboxing, pero en unos días tendrás la review completa en este canal. Suscríbete si no te quieres perder el vídeo de uno de los mejores móviles del año.